A liak tekɛ kuäär Kuɔth kɛ cäŋ in ca kɔn bo̱th thi̱n walɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ mi dɔ̱ŋ ci cäŋ in nhiam kɛ cäŋ in rɛwdɛ cikɛ liŋ. Go̱rɛ bi rial kɛ kööb bi cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn biɛ liŋ. Cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca gɔ̱r ca kä mɛr ɛ yiëë gɔ̱a̱r rɔ. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ram bi kɔn bi liŋ jɛ däman ni Gatluak Kɔŋ la kɔn ŋi̱i̱c ni wɛn kä America. Bɛ la̱t kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa la la̱t jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔd pal piny kä bi kɔn pal bä. Bi pal bä rɛy lɔaacdu kɛ ɣöö ci mɛn la̱t kɛn kɛ kui̱ ca̱ŋ ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ci mi. Däman ni Gatluak, kuäär yɛn yiëë Kuɔth. Ɛn ber kɛ ma. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa, a liak tekɛ Kuoth ɛn ci kɔn kam cäŋ walɛ kä. Pi̱ny kɔn diaal canɛ buut, canɛ thia̱a̱ŋ, ci kɔn rɛy wäär kä bä. Bi gua̱a̱th ben tɛm bä, bi kɔn jakä ker. Kä bi gua̱a̱th ben bä kɛ bi kɔn jakä ni̱n. Kä ci gua̱a̱th ben bä kɛ bi kɔn jakä but. A liak tekɛ Kuoth in ci kɔn cuɔp kä cäŋ walɛ kä. Kanɛ wä nhiam, kanɛ wä nhiam gua̱a̱thdan kɛ pal. Gua̱n nhial kɛnɛ piny. Gua̱n tɛth gua̱a̱ra, gua̱n cuŋni. Kɔ ci ti kɛɛl kɔ rɛy ca̱ŋ ci wä. Kä ci kɛ nööŋ rɛy ca̱ŋ walɛ kä kɛnɛ thaaknikɛ. A liak tekɛ ji̱ Kuoth malä. Kɔ ci kɛ nööŋ kä matdu nɛmɛ. Kɔ bakɛ ji̱ ben kuany kä bakɛ ji̱ ben liak. Kä mɛn ɛ yiëëdu kɔ ben ɛ bo̱th kɛ la rieenäku. Mɛn ni cɔpdiɛn rɛy lo̱cnikɔ. Jur Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Gɔaa, tɛ lɔc mi di̱i̱t dee kɔn lar gua̱ndan kɔ cɛ kɔn jakä ɣöö cɛ kɔn nööŋ rɛy ŋi̱i̱cä mɛn dhiecdiɛn kɛ jɛn pay ɛmɛ. Ŋi̱i̱cä mɛ mi wä kɔn rɔ pal piny, wä kɔn liŋ gɔaa, bä kɔn gɛr, kä bä kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk kä gɛm ɛn tekɛ kɔn tämɛ kɛ kɔn ji̱ ŋäthä. Ɛŋu dee kɔn ŋa̱cä thi̱n? Wä kɔn rɔ pal piny kɛ dieny rieen gua̱ndan. Banɛ gɛm ɛmɛ, banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ɛ gɛm ɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cop lɔcdan ni ɣöö ɛ thuɔ̱k Kuoth ɛ jɛn dee pal. Ɛ liak tekɛ Kuoth kɛ ɣöö canɛ ŋi̱i̱c pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti canɛ jɛ jek. Kɛ ɣöö bɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ, mi wä kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Bɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan. Ɛn ɛ te luaac dee lar brother David kɛ ni̱n tëë cɛ ŋi̱eec, kɛ ni kä cäŋ nhiam. Kɛ ben ni kä cäŋ rɛwdɛ, kä ni̱n tëë ci wä, kɛ ci Yiëë Kuɔth ɛ bo̱th ɛ gɔaa, mɛn liɛŋ canɛ liɛŋ jɛ bä, ci Kuoth malä cɛ kɔn bo̱th ɛ gɔaa. Tämɛ banɛ ben kä cäŋ diɔ̱ɔ̱dɛ, kä Tuesday. Kä Tuesday cirkɛ mɛn ca kɛ kɔn dämanan ni David in bo̱th ŋi̱i̱cdan. Cɛ kɔn la ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö ɛŋu dee kɔn ɛ tit thi̱n? Kɛ ɣöö ca cär kɛ lɛp kɛ yiëë. Ɛŋu ɛ car mi dee cär kɔn lɛpɔ kiɛ dee kɔn te ŋäc mi ji̱ di̱t kɛ jɔk. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kiɛ buɔ̱ŋ ti ŋuan ti kuɛn kɛ mi ci kuën la go̱r ɣöö bi tekɛ ŋäc mi ji̱ di̱t mi dɔ̱diɛn. Dee ka kɛn tɔ̱tɔ̱ni kiɛ dee ka buɔ̱ŋ ni Kuɔth dee cär kɔn gɛɛrɔ kiɛ dee kɛ lɛp bä. Cirkɛ mɛ ca lar ɔ ba cär kɛ lɛp kɛ yiëë. Yiëë läpɛ cär kɔn. Kä mi läpɛ cär kɔn. Dee a gua̱a̱th dee kɔn ruaacni Kuɔth dee kɔn ŋa kuäär. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ puɔ̱th. Kä gɛr kɛn cär kɔn. Rɛy ŋi̱i̱cädan ɛmɛ tëëkɛ lɛ̈k mi ca lat thi̱n kɛ ram kɛl mi ci cärkɛ. Ci Yiëë cärkɛ cɛ kɛ läp. Kɛ ɣöö ɛŋu cɛ jek ɔ? Mɛn gɔaa cɛ jek ɛŋu? Tëë dämandan mi ca lat kɛ jɛn Tuesday ɛ guɔmɛ. Dämandan ni Martin Luther. Martin Luther ɛ gar mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱r ɣöö nɛnɛ kiɛ mi pɛl pɛl. Mi nhɔk ɣöö dee a kuën kɛ buɔ̱ŋni ti ŋuan. Jɛn ɛ student. Cɛ go̱r dee a wä duel gɔ̱rkä. Ci gua̱n rialikä ɣöö bɛ wä kä university. Ko bi gat bɛ wä tekɛ ŋäc mi gɔaa kiɛ bɛ tekɛ pɛl mi gɔaa. Duŋni ɣöö mëë wëë ni wëë duel gɔ̱rkä. Thilɛ ŋäc kɛ buɔ̱ŋ ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ ni jɛ wëë duel gɔ̱rä kɛ bɛ wä ŋi̱i̱c bɛ wä tuɔɔk. Kiɛ bɛ gɔ̱a̱r bɛ wä la̱t. Mëë ci Martin Luther mëë cɛ cop kä university. Cɛ wä duel gɔ̱rkä. Cɛ wä kä library. Mëë cɛ wä kä library kɛ wëë kuën kä library. Cɛ kuën, cɛ bok wä thia̱a̱ŋ piny mi la Bible. Cɛ Bible cɛ wä jek kä university cɛ wä kuën. Mëë cɛ kui̱c cɛ kuën, cɛ lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ cop ni kä ɣöö cuɛ carɛ, cuɛ jɛ gɛr. Kɛ rɛy kuändɛ kɛ Bible i̱ cɛ wä jek. Kɛ kuändɛ kɛ Bible. Cɛ te lɔc mi di̱i̱t jek ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ carɛ, cɛ jɛ gɛr rɛy kuänkä. Mi kuändɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ cua la̱t, mi cua la̱tdɛ. Ɣöö bɛ kuän bɛ̈th kɛ bɛ̈th, kɛ cio̱o̱k kɛ cio̱o̱k. Kuändɛ kɛ kɛl kɛ alinɔ, kɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ tekɛ cuɔp lɔaac. Cuɛ tekɛ te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kuändɛ kɛ bɛ̈th kɛ bɛ̈th, kɛ kuändɛ kɛ cio̱o̱k kɛ cio̱o̱k. Kɛn diaal kɛn chapter i̱ bɛ kɛ kuɛn inɔ kɛl kɛɛl inɔ. Duŋni ɣöö cu nhök mi di̱i̱t kɛnɛ te lɔaac mi di̱i̱t cu ɛ jek thi̱n. Nɛmɛ ɛ lɛ̈k mi di̱i̱t mi dee kɔn ɛ ŋa̱c kɔn ji̱ duɔl ɛ Kuɔth ɛn ɣöö in kuëndan kɛ ruaacni Kuɔth. Ɛ mi dee kɔn nöŋ tɛth lɔaac kiɛ dee nyuɔ̱ɔ̱n i̱ wi̱dan. Kä mi dee kɔn jakä ɣöö dee kɔn gɛr kiɛ mi dee jiäkni lɔcdan kɛ kuändɛ. Kuändan kɛ riet Kuɔth ɛ kɛl mi gɔaa mi dee kɔn gɛr, mi dee ŋäthdan dee rep, mi dee kɔn cuɔp rɛy ni̱n tëëkädan kɛ te lɔaac mi di̱i̱t. Ɛ jɛn ci kɔn ŋa̱c ɣɔn täämɛ kä ŋuɛ̈t ɛmɛ mëë cɛ cop kä ɣöö cɛ ruac Kuɔth cɛ jek. Rɛy tëëkädɛ kɛnɛ min jek ɛn bok mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä kɛnɛ min kuɛn ni Baibol. Ruac mi cieen ɛmɔ kɛnɛ min liŋ rɛy tëëkädɛ. Kä kɛnɛ min kuɛn bä rɛy ni̱n tëëkädɛ. Duŋni ɣöö mëë cɛ rom kɛ ɣöö bɛ kuɛn. Ci Yiëë Kuɔth ɛ luäk kɛ ɣöö bɛ cop lɔcdɛ kɛ kuändɛ kɛ bɛ̈th kɛ bɛ̈th kɛnɛ cio̱o̱k kɛnɛ cio̱o̱k. Cu Yiëë Kuɔth ɛ cu bo̱th, cu Yiëë Kuɔth ɛ cu luäk. Nɛmɛ lɛ̈k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee kɔn ɛ ŋa̱c kiɛ dee kɔn ɛ kɛp i̱ riet Kuɔth kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cuɛ wä riet kɛ riet ɛ jɔak ɛ ɣöö dee bok ɛmɛ dee kulɛ jek i̱di rɛ ba duundä. Kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k ɛn ci Yiëë Kuɔth ɛ nyuɔ̱thɛ cɛ cop lɔcdɛ. Cuɛ wä dee bok ɛmɛ kulɛ jek i̱di ɛ bɛ la duundä. Mi bia duŋdä mi tekɛ ɣä. Nɛmɛ jɛn lat in lat kɛn täämɛ. Ɣöö mi ci Yiëë Kuɔth cɛ cop lɔcdan, cɛ kɔn ŋi̱eec kɛ rieet gua̱a̱ndan, cɛ cikɛ cop lɔcdan. Ci kɔn ti kɔ̱kiɛn bi lɛ guic. Ci kɔn bi lɛ ca̱r go̱lkä. Cäŋ jäli bä. Ci bi lɛ pak bɛ thil bi thaŋ diaal ɛ thuk bä. Bɛ tëë ci rieet Kuɔth cikɛ kuɛn. Mi cɛ cop lɔcdan ɛn ɣöö ruac Kuɔth ɛ jɛ la thuɔ̱kɔ mɛn gɛɛr naath. Ruac Kuɔth ɛ jɛ la thuɔ̱k mi gɛɛr naath. Cikɛ mä cɛ Martin Luther cɛ jɛ gɛr. Cɛ jɛ gɛr ko cɛ ŋa̱c mi la thuɔ̱k rɛy ŋɔaani diaal ɛ ti ruac Kuɔth kärɔadɛ. Amen. Mɛn kɔn bä ji̱ duɔl kä Kuɔth mɛn bä kɔn gɛr. Ɛ jɛ ruac Kuɔth. Dee ciök ti kɔn kulɛ luäk i̱di? Ɛŋu ci Bayböl ɛ kulɛ tiɛm kɔn? Mi canɛ jɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci Kuoth kiɛ ci Yiëë Kuɔth cɛ cärkiɛn cɛ kɛ gɛɛr. Ɛ cikɛ cop kä ɣöö ci lɔcdiɛn tɛth rɛy tëëkädiɛn ëë tekɛ thi̱n kɛ kuëndiɛn kɛ rieet Kuɔth. Kä kɔn nɛy ti täämɛ te ruac tin walɛ tin ci Bayböl jek ti te kuɛn Bayböl. Dee gɔaa pi̱c in ɣöö dee kɔn tekɛ tɛ̈th lɔaac kɛ kuɛndan kɛ rieet Kuɔth. Kä mi ŋäc jɛ bi tekɛ tɛ̈th lɔaac kɛ kuɛndu kɛ rieet Kuɔth. Ɛ cuɔ̱ŋ in ɣöö ɛn i̱ gua̱a̱th dee gɔaa dee Bayböl dee a thieek kɛ ji̱. Ɣöö di rɔ moc kɛ ciök kɛl, di rɔ moc kɛ bɛ̈th kɛl. Mi kuɛni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ko bi tɛ̈th lɔaac kulɛ jek kä bɛ cärku bɛ kulɛ gɛr. Ci Bayböl kɔn tiɛm ŋuɔ̱nɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 14. Ɛŋu cɛ la̱t kɔn? Brother David mi lɔr dee yi kuɛn. Kɔn kɛl ɔ? Ɛn te kɔn kɛl ay. Ɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 14 verse 5. Yeah, Jɔ̱ɔ̱n ciök 14. Verse 25 kɛnɛ 26. 26, okay. Min ca lat thi̱n jɛnɛ. Jɛnɛ lat yɛ ti̱ti̱ min ŋuɔ̱t kɛ yɛ kɛɛl. Kä bi cum min la Yiëë in gɔaa in riɛl rɔ min bi gua̱a̱r jak kɛ ciötdä yɛ ŋi̱eec kɛ ti diaal. Kä bɛ yɛ tiɛm ti diaal tëë cä la̱t yɛ. Amen. Amen. Ɣän la̱tdä yɛ ti̱ti̱ mi ŋuɔ̱t kɛɛl kɛ yɛ. Kä bi cum min la Yiëë in riɛl rɔ min bi gua̱a̱r jak kɛ ciötdä yɛ ŋi̱eec kɛ ti diaal. Kä bɛ yɛ tiɛm diaal tëë cä la̱t yɛ. Nɛmɛ la̱tdä Kuäär Yecu. Jɛ ruac ci Kuäär Yecu ɛ ba̱ny jaak kä cɛ ba̱ny kɔn walɛ. Jɛ ruac cɛ ba̱ny kɔn kä cɛ ba̱ny jaak ɛn ɣöö min la thuɔ̱k ɛn bi kɔn tiɛm ŋɔak diaal ɛn bi kɔn luäk. Ɛ Yiëë in luäk kɔn in walɛ min kuɛn kɔn rieet Kuɔth kɛ jɛ. Min bo̱o̱th kɔn i̱ ciaŋ rɛy ni̱n i̱ teekäda. Ɛ Yiëë Kuɔth. Ɛ jɛn ku Kuäär Yecu lar ɣöö thilɛ thuɔ̱k dɔ̱diɛn mi banɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ cäŋ mi kuɛn kɔn buɔ̱ŋni kɔ̱kiɛn. Ɛ cäŋ kuɛn kɔn buɔ̱ŋni bä. Ɛ cäŋ tiɛk kɔn bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, jiɛ kɔn gɔy wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi la thuɔ̱k ruaadɛ. Ruac Kuɔth. Ɣöö banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ dhil lat, banɛ jɛ dhil kuɛn, ɣöö bi Yiëë bɛ kɔn bo̱th. Nɛmɛ ti̱i̱ mɛni kɔn ɣöö mi la thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ruac gua̱a̱ndan. Mi la thuɔ̱k ɛn dee nɛ guɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ ruac Kuɔth. Mëë ci jaak cikɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mëë cikɛ duɔth tekɛ jiök ɣöö bi cum bɛ dhil ben. Bia dhil liɛp kɛ ɣöö bɛ ŋɔaani diaal kɛn tin ga̱a̱c kɛ yɛ ti kiɛ tɛ̈ɛ̈ni diaal kɛnɛ ti ŋɔaani diaal tëë cä la̱t yɛ. Bi cuŋ ben ko bɛ kɛ ben tiam biɛ. Mëë ci Yecu ben. Jɛn Yiëë mëë gɔ̱a̱rkɛ Baibol. Jɛn Yiëë mëë tim na ruaacni diaal ëë kɔn. Tëë ca tin gɔ̱a̱rkɛ Baibol. Jɛn Yiëë Kuɔth. Mɛn kɔn bä walɛ. Ram mi bi kɔn ŋi̱eec. Bi kɔn moc kɛ cop lɔaac. Ɛ Yiëë Kuɔth. Kɛ kuɛndan kɛ riet Kuɔth. Kɛ cop, bikɛ cop lɔcdan. Mi kuɔn kɔn ruaacni Kuɔth. Bi dhil pal. Kɛ bi Yiëë Kuɔth bi ci bo̱th. Bi kuɛn kɛ riet Kuɔth. Kɛ bɛ kɛ cop lɔcdu. Nɛmɛ jɛn ɛ gɛɛr nath. Jɛn ɛ gɛɛr tëk nath. Kɔn ji̱ Kuɔth kɔn diaal. Banɛ jɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö mi la thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ kuɔth. Mi tëëkɛ mi ci liŋ ciɛn täämɛ ɣöö ɛn raan kärɔadɛ. Bi dhil loc kä Baibol. Bi wä kuän ni ji̱n. Bi rɔ pal piny. Bi Kuoth bi thiec. Bi thiec i̱ ɣöö bo̱o̱thä kɛ kuänä kɛ riet Kuɔth. Bi wä nyuur duëëlu. Bi rɔ pal piny. Bi riet tëëkɛ bikɛ kuän ɛ gɔaa. Bi wä kɛ kuän bɛth kɛ bɛth kɛ cio̱o̱k kɛ cio̱o̱k. Bi Yiëë bɛ yi bo̱th. Bi Kuoth bɛ yi luäk kɛ cuɔpdiɛn lɔcdu. Ce̱tkɛ mɛ ci Yecu ɛ lat ɛ ɣöö i̱ bi cuŋ min la Yiëë in gɔaa rɛl rɔ. Min bi gua̱a̱r ɛ jak kɛ ciötdä yɛ ŋi̱eec kɛ tin diaal. Kä bɛ yɛ ti̱em tëë diaal tëë cä la̱t yɛ. Ɛ jɛ la̱t yɛ kɛn ɔ. Nyin puth kä diaal tin gɔw bi Kuäär Yecu. Bɛ kɛ la̱t kɔn kɛ yiëëdɛ. Bi Yiëë Kuɔth bɛ kɔn bo̱th. Ɛn rim ni ro̱o̱dan kä jɛn Jɔ̱ɔ̱n cuŋ 16. Banɛ min ca lat thi̱n, banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ŋu. Ŋu ca lat ɔ. Kä jɛn ciökɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ. So nhɔakä jɛ. Gɔaa Jɔ̱ɔ̱n cuŋ 16 bɛth 13. Bɛth 13. Cɛ lar ɛ wä nɛnɛ, thilɛ ram mi tekɛ nhök. Cuɔl a kɛl bɛth 13. A jɛn mi wä Yiëë thukä wä ben. Bɛ bo̱th kä ruac in thuɔ̱k kɛɛliw. Kɛ ɣöö cɛ bi ruac kɛ lua̱ŋdɛ kärɔa. Duundɛ ɣöö bɛ lan ni min cɛ liŋ. Kä bɛ jɛ lan ŋɔaani tin bi ben. Amen. Amen. Mi la thuɔ̱k ci kɔn ɛ ŋa̱c i̱di. Ɛ Yiëë, Yecu lar ɛ mi wä Yiëë thukä. Mi la thuɔ̱k mi wä ben. Bɛ jɛ lat ŋɔaani diaal. Mi la thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ. Mi la thuɔ̱k ɛn den guɔ̱ɔ̱rä jɛ kärɔadɛ. Ɛ Baibol. Kɛ ruaacni tëëk ti̱ti̱. Jɛ la thuɔ̱k. Jɛ la thuɔ̱k. Ɛ cäŋ banɛ tekɛ kuak ti ŋuan, cäŋ banɛ tekɛ tëc ti ŋuan, cäŋ banɛ tekɛ thor biɛl bä, cäŋ banɛ ria̱ŋ bä lo̱ŋ. Thilɛ thuɔ̱k dɔ̱diɛn mi banɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi gɛɛr Baibol. Mi la thuɔ̱k ɛ ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ kuɛn. Bi Yiëë Kuɔth bɛ kɔn bo̱th kɛ kuɛndan kɛ riet Kuɔth. Ce̱tkɛ mi ci Kuäär Yecu ɛ lar. Jɛ la thuɔ̱k ɔ. Ce̱tkɛ mi ci Yecu ɛ lar ɛ ɣöö mi ku raan ɣɔw mɛ kɛɛliw mi ku ɛ jek ɛ la duŋdɛ. Kä bi tëkdɛ bɛ bath. Ɛŋu di jek thi̱n? Mi ku cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw bɛ lɔcdu ku tɛɛt. Kɛ ni diaal a jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run bikɛ ba̱ny piny. Ɛŋu bi kulɛ jek thi̱n? Mɛn banɛ jek ruaadɛ ɛ la mi gɔaa ɣöö banɛ riɛt gua̱a̱ndan banɛ kɛ kuɛn. Ɛ cäŋ banɛ li̱w bi kɛɛliw amɛ banɛ jekni mi gɔaa kɛ banɛ jekni tëk mi dɔɔraar. Duŋni ɣöö mi wä kɔn ria̱ŋ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wä jek. Kä banɛ li̱w thi̱n bi guudɛ ba bar mac. Gɔaa ɣöö banɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö banɛ ruaacni gua̱a̱ndan banɛ kɛ kuɛn. Ce̱tkɛ mi ci Kuäär Yecu ɛ tiɛm kɔn ɛn ɣöö mi la thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ruaadɛ kɛ riɛt gua̱a̱ndan. kɛ la riet. Kuth kä tɔ tin banɛ liŋ kä banɛ ŋa̱c ɣöö kɛ kɛn bi kɔn luäk tɔ rɛy ni̱n tëëkä da̱a̱n diaal. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nyuuth ɛ kɔn ɣöö Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Wä kɔn riet kä wä kuɛn kɔn kɛ ni ciaŋ wä kɔn kɛ guic ɣöö gɔaakä kɛ tëkdan. Bikɛ kɔn gɛr. Bikɛ kɔn gɛr rɛy ni̱n tëëkä da̱a̱n. Nɛmɛ gɔaa ɣöö rɛy gua̱th ti kɔn thi̱n. Cäŋ bɛ ciaŋ di bi kɔn ram moc kɛ gua̱a̱th. Mi kuäär kɔn ruaacni gua̱a̱ndan mi kɔn ram moc gua̱a̱th. Wä banɛ ruaacni Kuɔth banɛ kɛ kuäär kɛ jɛ. Ɛn i̱ gua̱a̱th ci bi buut kɛ kɛn i̱ ruaacni Kuɔth kɛn i̱ kɛ kuäär. Cäŋ ni ni ji̱n bä go̱r ɣöö bi ram moc kɛ ciök kɛl bi kuäär. Kɛ ɣöö kɛn la tikä kä kɔn. Tɛm gua̱n jiäkni cɛ cɛr kɔn cɛ kɛ gäk. Kɛ ɣöö ci kɔn Baibol ɛ nhɔk kɛ ɣöö dee kɔn lɛ kuäär. Cɛ kɔn pen ɣöö banɛ Baibol banɛ jɛ kuäär. La tɔ̱ wuni jɛ dɔ̱ŋ bi wä ka̱n run la ɣöö ci ben i̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. Jɛn bi kul wä ka̱n nɔ ɣöö ci cäŋ lɔ̱ŋkä wä lɔ ben ɣöö bi wä luaak Kuɔth kɛ jɛ. Rɛy ni̱ni diaal ɛ tɔ̱ni ci gua̱n jiäkni kɔn pen ɣöö ci kɔn Baibol ci kɔn ɛ kuäär. Nɛmɛ ɛ jɛn ca̱r in ci gua̱n jiäkni kɔn cɛr kɔn gɛk thi̱n. Duundɛ ɣöö muk kɔn gua̱ndan wä kɔn ɛ thiec. Wä kɔn ɛ thiec bɛ kɔn buɔth. Ɛn i̱ thaak ɛn i̱ gua̱a̱th bɛ kɔn ciök kɛl ɛ kuäär kä Baibol. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ luäk kɛ ɣöö jɛn bia tëkdan ɔ. Cäŋ thil cäŋ kɛn wä ni duɔ̱ɔ̱r lɔcdu. Kä te diaal ɛ latkɛ ji̱n kä ruaadu bi Baibol bi ka̱n. Bi ciök bi rɔ moc kɛ ciök bi kuɛn. Bi cuɔp luaac bi te wanɔ. Nɛmɛ kɛ kɛn dee kɔn kɛ liŋ kä Peter ɛ rɛwdɛ ciök kä 1 bɛth 42 wä 21. Ɛŋu cɛ nyɔk tiɛm kɔn kä ruaacni tin ca lat kɔn kɛ Kuäär Yecu kɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛn in? Ɛŋu ci Peter ɛ lat kɔn? Jɛn nɛ kä bɛth 42. Kɛ nhiam kä ti diaal bia nɛmɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ruac go̱o̱kä buɔk mi la ruac mi latkɛ mi lat go̱o̱kɛ kärɔa. Kä duun kɛ ɣöö thilɛ ruac go̱o̱kä mi ca met mi ci met tuɔɔk kä raan duun ɣöö Yiëë in gɔaa in rɛl rɔ ɛn min kämkɛ ruac Kuɔth. Amin. Nɛmɛ ɛ jɛn ci Peter ɛ tiɛm kɔn ɣöö rɛy ŋuani diaal, rɛy go̱o̱ni diaal, thilɛ ruac mi lät kɛnɛ la ca̱r in kärɔadɛ. Ɣöö ɛ Yiëë Kuɔth ɛn mɛ bo̱o̱thkɛ, ɛ Yiëë Kuɔth ɛn mɛ luäkɛ, ɛ Yiëë Kuɔth ti̱i̱ mɛ ŋuani diaal ti kɔn. Kuoth luäk ɛmɔ rɛy ni̱n tëëkädiɛn. Mɛni kɔn bä walɛ mi dee a gɔaa nɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö mɛ bi kɔn luäk ɣöö banɛ ruaacni gua̱a̱ndan banɛ kɛ kuɛn. Banɛ kɛ kuɛn, banɛ tekɛ cuɔp lɔaac. Kuɛndan kɛ riet Kuɔth ɛ jɛn bi kɔn gɛɛr ɔ, ɛ jɛn bi lɔcdan jakä tɛth. Kä jɛn la thuɔ̱k ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, thilɛ thuɔ̱k dɔ̱diɛn. Thuɔ̱k kɛ riet Kuɔth, thilɛ thuɔ̱k dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dee kɔn ɛ jek. Ɛ cäŋ ni mi tëë kɔn bä, ɛ cäŋ ni mi jek kɔn ŋuani diaal bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Min bi kɔn luäk kä ruaadɛ ɛ kuɛndan kɛ Baibol. Ni canɛ wä kä Baibol kɔn ji̱ ŋäthkä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ku bi kɔn kuɛn kɛ ruaacni Kuɔth, bikɛ tëkdan bi kɛn ɛ gɛr, kä bikɛ mɛn la thuɔ̱k bi kɛn jakä ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c ji̱. Ce̱tkɛ mɛ cɛ dämandan cɛ jɛ gɛr rɛy duël gɔ̱rä mi tëë thi̱n. Cɛ tëkdɛ cɛ gɛr. Mɛni kɔn bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɔn ji̱ dol kä. Bɛ tëkdan bɛ yɛ gɛr. Nhɔakä jɛ di cuɔ̱ŋ guɔm. Ni banɛ wä nyuur, banɛ luɔc kä Baibol, banɛ min ca gɔ̱r kä buɔ̱ŋ ni tɔ̱, banɛ kɛ nyɔk wä kuɔth. Bi Yiëë Gua̱ndan bɛ kɔn nyɔk mɛ bo̱o̱th kɔn kɛ cuɔpdiɛn lo̱cni kɔn. Bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ, Kuoth malä a te kɛɛl kɔn, ɛn palnɛ. Lɔcdä tɛth Gua̱di̱n kɛ ɣöö ci kɔ ŋi̱eec kɛ rietku. Bo̱th kɔ kä lɛy kɔ rɛy ni̱n tëëkä rɔ diaal. Kɛ kam rietku ciaŋ ciaŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen.